Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Naꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui co ha hpawˇ teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon, 21 hk'awꞈ June ha pa 27 nyi, shinˉ nyi, mvuhˇ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, bon maˍ ve liꞈ ka naˉ oˇ ve 5 maˬ, ka naˉ 12 te leh 15 awˬ hk'aw ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ peuˬ ve hk'e, shinˉ nyi teˇ nyi lehˬ daꞈ kehˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ hui g'a dawˇ nawˇ tcuhˉ taˍ ve yoˬ. Nawˬ hui kanˉ te caˇ tuˬ ve awˬ nyi hkawꞈ nyi cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, suhˍ nyi teˇ nyi lehˬ ngaˬ awˬ pon fuiˍ teh taˍ ve g'aˇ jehˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ shinˉ nyi htaˇ kanˉ maˇ g'a te. Nawˬ hui leh nawˬ hui ve yaˇ, nawˬ hui ve ceˇ caˬ, nawˬ hui ve awˬ ceˬ leh nawˬ hui geh chehˇ taˍ ve hkehˉ chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, kanˉ maˇ g'a te. Nawˬ hui ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ nawˬ hui hk'a shuˍ g'aˇ g'a jehˇ tcuh taˍ ve yoˬ. Nawˬ hui htawˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw awˬ ceˬ te taˉ jaw peuˬ ve htaꞈ dawˇ nawˇ-oˆ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ ve kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh nawˬ hui htaꞈ ponˬ piˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, shinˉ nyi htaˇ g'aˇ jehˇ tuˬ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ tawˇ peꞈ laˇ chehˇ ve yoˬ. A yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ nyi lehˬ, shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ tcuh hk'aw lo k'ai leh mawˇ ca vuiˬ tuˬ awˬ pon, yawˇ ve tehˉ poˆ k'uˉ awˬ hk'aw lo hpu suhˍ hiˉ ceh g'a doˆ k'ai ve yoˬ. Hpu suhˍ hiˉ htaꞈ doˆ leh yawˇ mawˇ ca vuiˬ tuˬ tcuh hk'aw lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ k'aw k'aˉ lo chaw teˇ g'aˇ keu keu peuˬ peuˬ te leh, chaꞈ chiˆ te leh yawˇ htaꞈ k'oˆ laˇ ve, A viˉ paˍ-oˬ, a ciˉ ha k'aˉ laˇ-oˆ. Ngaˬ awˬ maˇ g'a caˇ ve shehˆ nyi gaˬ peuˬ. Ngaˬ tiˉ maˇ heˆ, aˉ hk'aw chehˇ ve ngaˬ miˇ ngaˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ maˇ g'a caˇ ve shehˆ nyi gaˬ peuˬ. A ciˉ ha k'aˉ leh a ciˉ caˍ laˇ-oˆ k'oˆ leh lawˬ ve ceˇ. Chi pa taw chaw chi hpaˇ kaꞈ nyi ma kaꞈ leˬ ve shu htaꞈ kaꞈ ha k'aˉ puiˉ ve chaw hpehꞈ pa taw, po tehˉ hk'aw lo hpu yuˬ tawˆ la ve teˇ cuˇ, teˇ nyiˇ shehˆ awˬ ngaˇ hkawꞈ, hkawꞈ k'uˉ g'aw leh hehꞈ, shehˆ nyi nyi awˬ maˇ g'a caˇ ve, haˆ yuˬ k'oꞈ e leh haˉ veuˬ caˍ piˇ loˬ k'oˆ ve, teˇ k'uˉ awˬ yawˇ k'awꞈ keu aˉ sheˍ. Tcuh hk'aw k'ai leh yawˇ awˬ chiˇ ca k'awꞈ vuiˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ tcuh hk'aw k'ai leh chaw mawˬ lonˉ awˬ kaˬ lo loꞈ e chehˇ ve teˇ yanˇ, yaꞈ sheh htaˇ chi hpaˇ chi jaˆ nyi a ve law ceˇ. Ca chaw mawˬ lonˉ awˬ kaˬ lo loꞈ e la htaˇ teˇ pawˆ yawˇ kaꞈ haˆ k'awꞈ chi hpaˇ kaꞈ haˆ k'awꞈ g'uiˇ loꞈ la leh, po tehˉ hk'aw lo cawˬ ve teˇ hinˉ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ a yehˇ hk'aw hkaˆ k'ai sheˍ ve yoˬ. Chi hpaˇ lehˬ maˇ k'oˆ, hk'a paˇ naˆ hpu hk'awˇ paˍ hpehꞈ ve law ceˇ. Yawˇ chi awˬ meuꞈ shehˆ nyi maˇ g'a caˇ leh meuꞈ a ve chaw maˇ heˆ law, shu hpfuhˇ cawˬ a ve a mawˬ k'o hkaˆ tuˬ awˬ pon jaˆ ve chaw hpehꞈ ve law ceˇ. Chi pa taw chi teˇ nyi lehˬ chi hpaˇ lehˬ hkawꞈ hinˉ piˇ-oˬ ve kaꞈ nyi hk'aˇ maˇ suh leh cawˬ ve teˇ hinˉ hk'a peu-eˬ hk'aw k'ai ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ meh hpu hkaˆ paˍ, hpu hk'awˇ paˍ, chi hpaˇ hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ le naˍ. Chaw hk'awˇ k'oˆ ve chaw shu geh hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ a yawˇ yuˬ tuˬ ceh tiˉ dawˇ nyi chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Shu geh hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ ve tiˉ te gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ, teˇ shiˉ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo suhˍ nyi G'uiˬsha piˇ taˍ laˇ ve yoˬ. Teˇ shiˉ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo suhˍ nyi G'uiˬsha piˇ taˍ laˇ leh, hkawꞈ nyi lehˬ nawˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon nawˬ hui kanˉ te ve hk'a peu-eˬ te, shinˉ nyi teˇ nyi lehˬ ngaˬ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ taˍ htawˇ, ngaˬ hui awˬ hkawꞈ nyi hk'a peu-eˬ te ve awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha ve teˇ nyi ve shinˉ nyi hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ chehˇ ve chaw hpehꞈ chehˇ leh naˍ. Teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo 24 naˍ riˍ, 24 naˍ riˍ ve hkawꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve ngaˬ hui maˇ lawꞈ leh, teˇ nyi ve 24 naˍ riˍ shinˉ nyi teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui awˬ chaw a shu yawˇ awˬ pon ceh tiˉ k'awꞈ yehˇ chehˇ ve k'o, yaꞈ sheh htaˇ hpu hkawꞈ hinˉ piˇ-oˬ ve kaꞈ, cawˬ ve teˇ hinˉ kaꞈ hk'a g'a k'awꞈ hk'awˇ k'ai ve chaw hk'awˇ teˇ g'aˇ leh, yaꞈ nyi shinˉ nyi kaꞈ maˇ ce ka leh bon hkawˇ maˇ na leh bon yehˬ maˇ k'ai leh a shu yawˇ ve kanˉ te leh a shu yawˇ ve awˬ chawˇ paˇ geh pyawˬ chehˇ k'ai chehˇ ve chaw leh, yaꞈ sheh chaw hk'awˇ leh hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi lehˬ shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ha pa liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ ha pa liꞈ awˬ hk'aw lo lehˬ, awˬ bawehˇ awˬ bawehˇ te awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ nyi awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ bawehˇ lehˬ, shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Sunday, တနင်္ဂနွေ, shinˉ nyi tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ve awˬ lawˉ peu teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw lo yaꞈ sheh ngaˬ g'aw k'ai ve bon maˍ ve ka naˉ ve 5, 12 leh 15 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 8 te leh 11 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hk'a shuˍ ehˍ ve yoˬ. Tawˆ k'ai ve liꞈ 28 te leh 11 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ liˇ tawˇ hkawˇ piˇ htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ pawˆ Moˉseˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ. Yaꞈ hk'aˇ, bon maˍ ve liꞈ 5:12 te leh 15 awˬ hk'aw ve chaw, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ e yoˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo tawˆ la ve chaw, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve chaw, heh puiˉ hk'aw lo 40 hk'awꞈ caw to aˉ ve chaw mawˇ teˇ moˍ suh peuˬ leh, heh puiˉ hk'aw lo uiˍ tu la ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ k'awꞈ shiˍ teˇ pawˆ k'awꞈ gu maˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shinˉ nyi teˇ nyi htaꞈ g'a ci ka tuˬ ve awˬ lawn maˍ laˇ ve yoˬ. Chaw kaˬ lo Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo shinˉ nyi shinˉ nyi k'oˆ ve lehˬ, yaꞈ nyi k'o, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi Saturday, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo shinˉ nyi shinˉ nyi k'oˆ, Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ shinˉ nyi k'oˆ ve awˬ nyi hk'a peu-eˬ chi awˬ Saturday, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi ve htaꞈ shinˉ nyi tehꞈ shawˍ leh, ce ka ve awˬ hk'aw lo hk'a leh ce ka leh bon htaꞈ hk'a leh ta chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Maˇ hkawˇ k'o စနေအသင်း tehꞈ k'oˆ ve le. Shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi ve awˬ moˍ tehꞈ kaꞈ yehˇ ve, chi ve awˬ Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo ve shinˉ nyi htaꞈ yehˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ ve Hkriꞈ yaˇ leh awˬ kawꞈ nu Hkriꞈ yaˇ maˇ awˬ ve chaw, shinˉ nyi k'oˆ laˇ k'o, teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ nyi Sunday, teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui shinˉ nyi tehꞈ shawˍ ve yoˬ. Htoꞈ ma pa taw le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ nyi mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ htaˇ, yawˇ suh kuiˬ hk'aw lo k'awꞈ teꞈ tu la ve, oˇ ve teˇ nyi htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ nyi tehꞈ shawˍ leh ngaˬ hui oˇ ve htaꞈ shinˉ nyi tehꞈ k'awꞈ shawˍ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi hk'a gaˬ ce ka laˬ leh shinˉ nyi htaꞈ shawˍ laˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shinˉ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui a shu yawˇ ve yehˬ k'a ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ te teh taˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, nawˬ hui kaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ aˉ hk'aw chehˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, ceˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, hkehˉ chaw kaꞈ maˇ k'oˆ, a shu kaꞈ maˇ k'oˆ, shinˉ nyi gaˬ k'o g'aˇ g'a jehˇ ve mehˍ. Teꞈ chiˉ maˇ g'a te mehˍ tehꞈ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e htaˇ kaꞈ shinˉ nyi teˇ nyi htaˇ chaw na-e go na-e piˇ ve pa taw, lehˬ, laiˉ ceuˬ shinˉ nyi htaˇ caˬ nuˇ chehˇ caˇ ve pa taw, shinˉ nyi htaꞈ ceh tiˉ yaꞈ daꞈ leh, shinˉ nyi htaꞈ venˇbaˆ teˇ ca chehˇ ve kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e htaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve shinˉ nyi chi daꞈ tuˬ te cawˇ laˇ, haiˬ tuˬ te cawˇ laˇ. Chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ shinˉ nyi ve awˬ jawˇmawˇ hpehꞈ ve tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ lawn oˇ ve htaꞈ aꞈ kehˉ yaꞈ nyi aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ gaˇ le k'o, shinˉ nyi k'oˆ ve chaw G'uiˬsha awˬ pon fuiˍ teh taˍ ve awˬ nyi hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Teˇ shiˉ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui suhˍ nyi shawˍ ve awˬ hk'aw lo, suhˍ nyi awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ nyi htaꞈ shinˉ nyi shawˍ leh G'uiˬsha htaꞈ piˇ taˍ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te tuˬ awˬ pon hpawˇ le, G'uiˬsha lehˬ yawˇ hpanˍ ceˬ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hkawꞈ nyi te leh suhˍ nyi teˇ nyi htaˇ g'aˇ jehˇ ve hk'a shuˍ, yawˇ htaꞈ yonˍ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hk'a shuˍ suhˍ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo g'aˇ jehˇ tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ nyiˇ maˬ teˇ maˬ chaw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw, yawˇ ve chaw k'oˆ ve law k'o, shinˉ nyi chi teˇ nyi lehˬ g'a ce ka ve yoˬ. G'aˇ g'a jehˇ ve yoˬ. Teꞈ chiˉ maˬ teꞈ chaw G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, nawˬ hui htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shu ciˍ te chehˇ ve htaꞈ ponˬ laˇ shehˍ hpaˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha ngaˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, maˇ leunˇ tuˬ awˬ pon, shinˉ nyi chi ve htaꞈ nawˬ hui g'a ce ka ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e yuˬ law k'o, shinˉ nyi teˇ nyi htaˇ aˬ htoꞈ ma te cawˇ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ te ve hk'a shuˍ, shinˉ nyi teˇ nyi gaˬ k'o teˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ yuˬ cawˇ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ nyi ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon kanˉ tiˉ te k'ai chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui ve co ha awˬ pon G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ henˇ yuˬ yawˬ yuˬ tuˬ ve maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ nyi htaˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ henˇ yuˬ yawˬ yuˬ tawˇ keu taˍ ve k'o, ngaˬ hui cawˬ taˍ ve hkawꞈ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ hpehꞈ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve shinˉ nyi teˇ nyi htaˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ e leh hkui tcuhˉ teh taˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ lawˬ hkawˇ tuˬ, G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ bon lawˬ ve awˬ yanˇ hk'a dehꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha awˬ pon awˬ yanˇ hk'a dehꞈ yuˬ leh bon lawˬ tuˬ awˬ pon, shinˉ nyi chi htaꞈ G'uiˬsha teh taˍ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'e te yehˇ taˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, shinˉ nyi teˇ nyi gaˬ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha geh awˬ chawˇ te ve leh, chaw yaˇ geh awˬ chawˇ te ve, shinˉ nyi teˇ nyi lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ ceh awˬ chawˇ te leh G'uiˬsha hkawˇ ceh na leh G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ lo chehˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, shinˉ nyi teˇ nyi gaˬ k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chawˇ chawˇ kaꞈ g'a ga daꞈ ve yoˬ ceˇ. Haˍ chehˇ ve chaw a shu ceˇ naˉ, naˬ chehˇ ve chaw a shu ceˇ naˉ, loˍ chehˇ ve chaw a shu ceˇ naˉ, hkeuꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ a ciˉ jaˆ kuiˬ leh paw leh ga piˇ a daꞈ ve kanˉ chi htaꞈ te ve kaꞈ, shinˉ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ, shinˉ nyi teˇ nyi lehˬ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ nyi yoˬ. Hkawˇ yehˬ k'a ve teˇ g'aˇ tiˉ k'a ve, k'a muiˬ liꞈ k'a ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve k'a muiˬ hkawˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'a kuˬ tuˬ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ, shinˉ nyi teˇ nyi lehˬ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Shaˉ hkiˆ hkanˍ leh awˬ g'aˇ piˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Bon hkawˇ maˍ leh awˬ g'aˇ piˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ shinˉ nyi teˇ nyi lehˬ, shaˉ hkiˆ hkanˍ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve, bon hkawˇ maˍ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, chi ve teˇ hpaˍ awˬ pon shinˉ nyi teˇ nyi chi ngaˬ hui awˬ pon maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ. A yeˉ uiˍ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi, teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ nyi hpehꞈ ve tehꞈ, shinˉ nyi awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh maˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ tcuhˉ kuiˬ chi ma ma hpeuꞈ k'ai ve aꞈ kehˉ, Yaꞈ nyi shinˉ nyi teˇ nyi lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve, maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve, G'uiˬsha awˬ pon fuiˍ teh taˍ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ tehˬ tehˬ ve k'o, shinˉ nyi teˇ nyi htaꞈ lehˬ, ngaˬ hui a shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon kanˉ maˇ te leh G'uiˬsha awˬ pon ceh tiˉ awˬ yanˇ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ leh, shinˉ nyi teˇ nyi htaˇ G'uiˬsha paˇ neˇ lo k'ai leh, G'uiˬsha hkawˇ na leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ te leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ ve htaꞈ dawˇ law ve pa taw, shinˉ nyi teˇ nyi G'uiˬsha ve awˬ nyi hpehꞈ ve hk'e le ngaˬ hui htawˇ G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ lo k'ai tuˬ awˬ pon yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-oꞈ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ tuˬ ve awˬ yanˇ nawˬ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Zuhꞈ muiˉ k'ai ve awˬ yanˇ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui zuhꞈ nawˇ la ve awˬ yanˇ htaꞈ k'awꞈ g'a peuˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui paw la ve awˬ yanˇ cawˬ k'o, suh ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ htaꞈ k'awꞈ shawˍ htaˇ, ngaˬ hui awˬ yanˇ htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh leh shawˍ yehˇ puiˉ tuˬ awˬ pon, teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ awˬ yanˇ 24 naˍ riˍ fuiˍ teh leh yehˇ ve awˬ hk'aw lo, teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ htaꞈ suhˍ nyi k'awꞈ fuiˍ teh ve teˇ yanˇ htaˇ, suhˍ nyi awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ nyi lehˬ G'uiˬsha ve awˬ nyi yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'awꞈ fuiˍ teh leh, G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ lawˬ hkawˇ tuˬ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na leh G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui nawˇ la ve awˬ yanˇ chi lehˬ ngaˬ hui awˬ pon shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ kanˉ te tuˬ ve awˬ nyi maˇ heˆ. Chi pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ te leh yaꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ, nawˬ paˇ neˇ lo jiˇ laˬ leh nawˬ ve hkawˇ htaꞈ na leh bon lawˬ leh lawˬ hkawˇ leh chiˇ mvuh leh awˬ g'aˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ pon loˍ ve awˬ g'aˇ shaˉ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'e laˬ tuˬ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ, yaꞈ nyi htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui ve co ha htaꞈ nawˬ k'awꞈ leuˉ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi g'a kaˇ tuˬ ve bon hkawˇ teˇ hkawˇ le le na g'a tuˬ awˬ pon, Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh kanˉ te laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi nawˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, yaꞈ nyi teˇ nyi nawˬ ve kanˉ htaꞈ g'a te leh bon hkawˇ g'a maˍ tuˬ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo htawˇ, G'uiˬsha nawˬ ve Awˬ ha hpu hk'a biˇ chehˇ piˇ nawˬ kanˉ awˬ hk'aw yehˇ piˇ tuˬ awˬ pon, daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi awˬ yanˇ naˍ riˍ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh, shinˉ nyi awˬ pon awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Aˍmenˍ.